Бүгүн үтүө санааланыы күнэ бэлиэтэнэр. Чурапчыга Лука 75 сылынан 75 үтүө дьыала хамсааһын ыытыллар. Манна оскуола оҕолоро, ыччаттар көхтөөх кыттыыны ылаллар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Чурапчы улууһа Улуу Кыайыы 75 сылын 75 үтүө дьыаланы оҥорон көрсүөҕэ. Ол курдук бу күннэргэ оскуола оҕолоро, ыччаттар, улуус, нэһилиэк ытык кырдьаҕастарыгар элбэх оҕолоох соҕотох ийэлэргэ араас көмөлөрү оҥороллор. Муус аҕалан диэн уонна агропром ханныктар эрэ Агроснаптар ду ханыктар ду картошка аҕалан биэрэн 85-тээх киһини бу просто махтанабын баһыыбалыыбын эһиги бу көмөлөһөргүтүгэр. Оттон Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы оҕо спортивнай оскуолатыгар өр сылларга учууталынан үлэлээбит педагогическай үлэ бэтэрээнигэр Вера Петровна Саввинаҕа бүгүн бу оскуола үөрэнээччилэрэ ыалдьыттыыллар. Бу кыһын аайы биһиги Муус ылабыт, учууталлар, оҕолор иин булан бары муус ылааҥҥа күрэхтэһии буолар эмиэ. Онтон бу мууспутун оскуолабыт түөлбэтигэр бу кырдьаҕастарга, оскуола ветераннарыгар иин биэрэбит. Уонна бу оскуолабытыгар корпуспутугар эмиэ бэйэбит эмиэ ылабыт сороҕун. Бэтэрээн учуутал эдэр көлүөнэ маннык болҕомтотун ууран, сылын ахсын күүс-көмө буоларыттан махтала муҥура суох. Ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын. Сыл аайы бурдук оҕолор кэлэннэр биһиэхэ бурдук ветеринарга көмөлөһөн, куруутун буду мууспутун аҕалан биэрэллэр. Онон махталбын муҥура суох. Уонна кыһыл дааталарга ыҥыраннар чиэстииллэр, көрүһүннэрэллэр. Үчүгэй баайдык ис сүрэхтэн онно кэпсэтэбит бараммыт. Бу курдук бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах үтүө сыһыан баарын тухары сир үрдүгэр эйэ, өйдөһүү силигилиэ. Анна Семенова, Нюргиана Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.